Dr. Azafatsy yao ka molamolainao yao tsy adalaky aritra amin'ny editranao isan'andro vaky misy olosolo lelainao mangala baraka amin'ny manodidiny fombanao izy ko tsy malalanao viavizatra mihoatra vala marona metakanao be boky izy miala izy ko tsy malalanao viavizatra mihoatra vala marona metakanao be boky izy miala yao tsy abany vitan'olo yao tsy abany vitan'olo yao ro tsy abany vitan'olo yao tsy abany vitan'olo ka yala kuti yala kuti yala kuti ka yala kuti yala kuti yala kuti mandidina mbakanin'ainy viavy bevoka tsy manambady kantarainy tsy mitandraiky misy olosolo mivadibadiky tsy fantatra iza notraparany voany fandriky tsy fantatra iabany zanane disafidy very lalagna ko misy noakarany vazaha tsy lalany iabane nilozany reo akamane sy mba tamy fianarane tsy maintsy tsy fotsiny lokony zanany tsy ana yao tsy abany vitan'olo yao tsy abany vitan'olo yao ro tsy abany vitan'olo yao tsy abany vitan'olo ka yala kuti yala kuti yala kuti ka yala kuti yala kuti yala kuti Yala kuti